Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Atathamanga makamaka pa ground masiku angapo ameneyu APM ndithu adatiso dzikaye akuiwerenga gemu ukakudikira kuti pa 16 September pano Amalawi makamaka akachite chomubweresaso mu gemu kuti zimenezi zithekadi Amalawi apanga za DPP kapenanso Amalawi akuganiza za anthu ena mongokumbusana makamaka zipani zomwe zikupikisana nawo zilipo zingapo ndithu azikuona pachina udya zake atikuona pachina UTM, UDF, People's Party, atikuona po MCP onsewo akusaka mpando menewu. So APM so ndi amenenso ali nawonso pa mpikisano menewu. Koma tikumazaona kuti pakumazakhala ngati pali mafavors ena ake amenenso makamaka kumaonesa kuti APM ndi amene akunka akutsogola. Taonaponso dzulo makamaka kutatuka research ina yomwe akuitcha ya iPoll kuti ikuonesanso kuti ma percentage angapo akupita kwa amene iwo APM makamaka kuti ma chances alipo ochuluka kwambiri kuti pa 16 pano atha kuzatuluka makamaka ndi chikwama achama voti ochuluka kwambiri. So zimenezo zili yapo APM wayankhula makamaka kuzisamba lawo la mchezo la Facebook kupereka uthenga wabwino kwa Amalawi. Kodi uthenga omwe APM watumiza kwa Amalawi kuti ifeso tipange nawo spread kapena kuti tifalise ndi wokuti chani? So ndiwerenga uthenga umenewu omwe walembedwa ndi makamaka APM akuti tili ndi masiku 11 okha atsopano obwerera kutsogoleri wosimikizika. Monga mmene ndakhala ndikunena nthawi zonse, kubwereraku sikukuchokera kuzofuna zanga kapena ulemerero. Ndakwanisa zonse akuti ndikwanisa zonse zomwe ndingakwanise akuti ndikwanisa zonse zomwe ndingakwanise kunena kwa APM. Kenaka kupitiriza ndikunena kuti kubwerera kwanga kumabe akuti kukuchokera apa cholinga chimodzi chosavuta kupulumutsa dziko lathu. Akuti kubwerera kwanga kukuchokera pa cholinga chimodzi chomwenso ndi chosavuta kupulumutsa dziko lathu. Ine monga Mmalawi amene ndakhala ndikupezeka Mmalawi muno nthawi zonse akuti nthawi zonse zofunika kwambiri akuti zimandipweteka akumaona momwe dziko lathu lilili panopa. Chabwino akuti zimandipweteka kumaona dziko lathu mene lili panopa Mmalawi yekhayo amene makamaka mu cyclone chakuti adalipo nthawi imene anthu amajachiteze adalipo akuti zimampweteka APM akumaona dziko lathu mene lilili panopa. Akupitiriza ndikunena kuti mu masiku osala ano ndikupemphani nonse akuti mupitirize kufalitsa uthenga wa chiyembekezo cha chipani cha DPP limodzi ndi anzathu amgwirizano. Masankho awa ndi nkhondo ya moyo wa Amalawi ndipo APM okhala limodzi ndi Jane Answer pamodzi ndi anzathu olimba amene ali ndi luso lopulumutsa dziko lino akuti tipangiza makamaka APM komanso Jane Answer pamodzi ndi anzathu enawa olimba makamaka amene ali ndi luso lofuna zonawo kupulumutsa dziko lino la Malawi. Masankho amenewa tikapangiza amenewa akupitiriza ndikunena kuti ndikhazikisa kampeni ya pa internet pano yomwe ndizigawana zina mwazolinga zathu kwa Amalawi zomwe zili mu manifesto yathu akuti abweretsanso makamaka kampeni ya changu ya pa internet imene azikhalanso akuwaonesa Malawi kuti tifuna tipange ichi tifuna tipange ichi komanso timaganiza kuti tipange izi kuti kungu wadziwisa Amalawi manifesto kapena zina zomwe zili mu manifesto ya chipani cha DPP. Akupitiriza ndikunena kuti chonde khalani tcheru ndi kufalitsa uthengawu kukumbukira kuti ndi voti yanu imene ili ndi mphamvu yosintha Malawi kukhala wabwino. Akuti muzikhala ndi udindo nayo osayiononga, voterani
APM. Umenewo ndiwo uthenga wa APM. Ndikulupira kuti ndawerenga zomveka bwino atonse tamvana achichewa kuti kwasala masiku 11 okha akuti utsogoleri wosimikizika, utsogoleri wa DPP ubwerere chimake, ubwerere mpampando kunena kwa APM. Akuti monga momwe wakhalira APM akunena kuti cholinga chake kubwerera pampando si kuti azisanga asekha kapena ulemerero wake ayi, wabwera kuzachosa Malawi pamoto. Akuti samamva bwino nthawi yonse anali nafe limodzi, komano dziko silili ngati momwe linalili. Aliyense ndikhulupirira kuti zimenezo akudziwa, so uthenga wabukamo ndithu wambiri. Ndikhulupirira kuti wawerenga bwino. Uliponso apo omwewu wamchingerezi ndithu akwamene mukufuna wamchingerezi kutha kupita pa tsamba la mchezo la Facebook pa official page ya APM mukaupeza wamchingerezi. Koma apa atinayika wamchichira kuti tonse atiyendere limodzi timve makamaka mfundo zomwe APM wali konzera tonse akuchokeranso pa page yake. So ndaona kuma comment awiri atatu kuchoka kwa Amalawi osiyana-siyana. Kodi Amalawi akutipo ochati pa uthenga omwe APM wabweresa uyu ndi makamaka Thunder Malawi. Akuti in my dreams you won kumaloto anga moda wina ndithu with trust. Akuti munthu akuti akamakula maganizo amabwerera kuumana. Akulu inuyo munango akuti munakangopuma, akuti mwanyanya kukalamba chabwino, mwanyanya kukamba zosamveka chabwino. Uyu ndi zake wampanga kuti iwe wafika geji yomamuza munthu zochita zabwino. Timanena kuti Malawi amayankhana okhaokha kutukwanizana, ena kukomenta zabwino, ena zoyipa zimene azimakhala kumene kuma comment we takes kuti yes nsima ijatidya. So Emmanuel kuti APM my vote, JP akuti Emmanuel makamaka kuti APM my vote, Innocent akuti president makamaka Arthur Peter Muthalika sir, you are blessed, you are winning on the 16th September. Chabwino uyu ndi Joseph akuti UTM and Dr. Kabambe will knock you out after akuti Relani chabwino akuti akugonjesani UTM kupanso Kabambe. Comment from Joseph chabwino tikuona betu ma comment alipo ngambwe. Uyu ndi Sylvester kuti APM sali yekha, APM he is much better than Mr. Federeza 4000 in country. Zabino APM he is much better than Mr. Wajantoliro. Zabino ma comment ngambwe kuchokeranso kwa Malawi osiyana-siyana. Uyu ndi Sunganani akuti you are the hope of the people, please do the right thing as promised. This time we need action, not merely words. Akuti inuyo APM ndinu amene Amalawi akuyang'anira hope ya Amalawi. So nthawi ino akufunika kungoonesa zinthu pa ground, musachituse zoyankhula kapena mukatenga udindo kungotipulira pa ground zinazi zitichedwesa chabwino. Uyu ndi makamaka Angela akuti mkulukuta moyo imeneyo so yavuta ya mkulukuta moyo. Swema kuti APM my vote, Halisota kuti APM my vote, Judith akuti APM my vote. Nkhani yavuta apa ndi yomwenso tikuona kuti APM walemba uthenga wake pa tsamba la mchezo la Facebook official page yake kumema Malawi kuti akavotere, komanso kungonena kuti kwasala masiku 11 okuti utsogoleri wosimikizika, utsogoleri oziwa mchito, utsogoleri omwe Federeza sadasowe, achimanga sidasowe, a forex ngambwe ukubwereranso umene akutchula kuti utsogoleri osimikizika. So kodi inu uthenga wanu ndi utani akupita kwa APM kapena maganizo anu aliwonse kuzana ndi chipani chimenechi cha DPP kapena pa 16 September? Tayikani ndemanga zanu atimve kuzera pa comment, ndipo ndimanenanso kuti mukafika kumapeto musamayiwale kupanga like, share komanso support ya subscribe. Mukatero mwatidemekeza nkhani zonse kuchoka pamodzi pano ndale sports komanso entertainment sizimakuphwanyani ndikumanenso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.